Enjâ', engko' neng iyâ, dâ'. Yâ, dinna' dâ. Pettang. Engko' langsung keluar marèn, Galuh, Ka'. Cè' nganu sapè ngadâ', Ka'. Nganu sapè? Engko' lo' neng kali ini, Pak. Cèmot. Nano, pasang lo. Enjâ', engko' yâ live streaming. Lo' din snack koki'an. Boleh. Ikut tampar sè anu. Lebeo. Ikut tampar sè anyar. OTW wa Jawa, bosku. Meni, aduh. Ah. Aku sakè', anjing. Tren ka, enjâ' ngerap ke Jhâbâ. OTW. Mau ke mana itu, Mas? Ke Jhâbâ. Ini mau mangkat OTW ngerap Temporan. Slebew. Tengah, ya? Tengah, tengah. Bisa aja, Dul. Bismillah, semoga perjalanan lancar, aman, dan sukses selalu. Semoga podium. Amin, amin, Kak. Kelangkong. Bawa berapa? Dua pasang, dua pasang. Iya, yo. Kurang tarik, Dul. Iya sih. Tunggu dulu. Tak ada perairan, ya? Belum ada. Perairan, bosku. Sapi yang mana? Ini Raja Singa apa magreh? Terus Jenderal magreh dari Surahmat, pas sè dari Pun Bangsa, Kelabang Sakti. Kelabang Sakti. Ah, mon rèya. Kelabang Anggu. Jenderal muda magreh. OTW Jawa. Siapa Jawa? Ditaruh di Jawa. Ditaruh di Jawa. Ini sama yang dari Klebun Bangsa, Labang Sakti. Dari Jawa untuk Madura, bâ, awan. Dari Madura untuk Jawa. Kelera. OTW Jawa. Mau dicoba sama darah dingin. Darah dingin deh, Pak Gun. Obama. Bahaya mon darah dingin, ya. Asli, ya. Jenderal, ya. Becek darah dingin. Oh, kena lebur. Heeh. Nah, ini ya. Ih, nyengir. Ih. Adâ' sè komen, Duk. Mau dicoba sama darah dingin ini, bosku. Kalau ini dicoba sama siapa ini? Ndak dicoba sih. Enak. Sènga' sogok dâ' ka, ta' kèra sogok, jâ'. Kawan, ya. Ini kurang tarik, Cedul. Apa? Dani kemma, Bos. Dani bâdâ neng è Ceri. Bâdâ è Ceri, Dani. Duh, finalen sapre. Enjâ', ra. Nang kir budhe dâ' kènè'. Nang kir dimma dâ'? Dinna'. Oh, iyâ, adâ'. Lomba ta' iyâ sapre matus besok di Temporan. Ultah Obama. Masuk kena, Cong. Lega molok nyaman, Cong, talon talagi, Cong. Asli. Sè kemma sè kerap lagghu, Bos. Mungkin ini di tren. Tren paggun dâgghu' rè, Cedul. Tren, paling tren di Oba. Ini besok tren sama darah dingin. Mon sè positif èkerap arèya rè. Surahmat, moso Raja Singa Magreh. Arèya besok tren, lajân sè dâri darah dingin. Mon jadi. Mon jadi. Kemana, Kak? Coba. Rolling, bosku. Ke Probolinggo. Patè la. Macan Madura turun, Mas Dihut Obama. Ini Macan Madura. Pamaghârâ. Ke Jawa lagi. Ke Jawa lagi. Semoga menang. Amin, amin, amin. Bang, ini sapi apa? Sapi kerap. Itu kecil itu. Itu kecil kok. Aan molè kaadâ' yâ, Bos. Enjâ', Aan bhâreng kèng bâdâna neng è Ceri, Bos. Makalowar empa, Bos. Kurang tahu ya. Di sini satu pasang. Dari Madura satu pasang. Aan ke mana? Aan bâdâna neng è Ceri, Kak. Mobil lain. Bâdâ è mobil laèn. Lèbât, lèbât, lèbât kassa', lo. Mon kecil cuma kalau yang merah. Gerte Ceria ngerap, Mas, pagghun mon jâ, pagghun ngerap dâggu'. Apa? Nyaman, Cong. Iki, Cong. Sapi mana yang diturunkan, Mas? Arèya, rè. Sè dâri Kak Surahmat, moso Raja Singa Maghârâ. Ini terobos. Kalau yang ini Macan Madura atau Raja Singa Maghârâ. Pasangan sapi yang mana aja, Mas? Iyâ, rè. Sepasang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sè kondhâni èkerrap lagghu', Bos. Iyâ, èkerrap lajân Linda, kok, Ceng. Sama Bapak Karmin. Ma' ngangghuy Ceri. Fortuner la apa, rè? Lo' tao, Bos. Aduh, tulisan pakoma apa, rè? Bang, sapi jenis apa? Sapi jenis Madura. Ini. Fortuner lo' èpakè. Abang asal mana? Madura. Madura, pret. Pret, pret. Dem, ani. Kudu, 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 balik, balik, no. Bismillah. OTW, mangkat, melintir. Palèng lao'. Sapi kurban, Bang. Bukan. Bânnè sapi kurban ini, ini sapi kerrap. Sapi OTW. OTW, Jenderal Muda itu ya, Mas. Iya, ini. Jenderal Muda, pamaghârâ. Sabâ' è Jhâbâ, Kak. Dâggu'. Ècobâ'â moso sè dâri Darah Dingin. Marè mandi. Arè dulu ngara arè, ah. Anjir, 93 arè, ah. Cayung kali. Masa? Iya. Oh. Kemarin latihan ya, Kak Iyut? Latihan. Ayo, arè belum mandi. Hasil latihan nih, Bos. Kilo, kilo ya, anu, kilo ya. Nang YouTube ya, Dol. Gas kontan gak dikerap kah? Yang mana? Enggak, Kak, enggak, Kak, gak dikerap. Apaan sih sambi, Mas? Raja Singa atau Macan Madura ya, Jenderal Muda. Yang ini dari Kak Surahmat, Terobos. Mon arèya dâri Gun Bangsa, Kelabang Sakti. Sapi kurban atau sapi latihan? Sapi kerap. Sapi yang dari Saudi apa namanya? Apa nyaman? Gas kontan apa dia? Cak Adung ke mana? Ini Cak Adung di pojok ini, Cak Adung ini. Nah, ini Cak Adung. Mau ditren ke mana? Ngerap dâggu', Bos, ke Jhâbâ, ke Probolinggo. Gas kontan sama Jenderal cocok kayaknya. Iyut, Kak, lajân moso Jenderal nekkeddhâ, alhamdulillah memuaskan. Cukup lah. Cukup, cukup, aki. Tujuan ke mana, Bang? Ke Probolinggo. Caur nèko maèn dâ' Ebe. Jadi. maghârâ Jenderal lajân bi' apa jiyâ? Arèya dâggu' ècoba'a moso sè dâri Darah Dingin. Bapak Adem. Iyâ, noro' pindah ya, dah. Iyâ. Sapa jokinè Probolinggo, Bos? Aan. Aan bola. Aan kan pindah. Iyâ. Iyan ngara, ta' tao kèya. Mo-temmo dâggu'. Muka abang ini, muka abang ini. Sè dâri Kelabang la jân bisa kemma. Jân bisa kemma, Jedung? Apa? Sè dâri Kelabang. Dah, cuman ditaruh di Jawa. Oh, è Jhâbâ, è Jhâbâ, Bos. Semoga podium, Bos. Amin, amin, amin. Makasih. Loh. Nyaman suaranya, Jal. Hah? Demme di Jedul. Man, Lor, apa bhâi kennengngan, Ken? Ada lo kennengngan. Melo pickup. Sensor ara lo. Sensor ara lo bâdâna. Keri, keri. Melo sensor, Jedul. Merokok dulu. Kenapa? Oke. Oh, iya, dia pecah kepul. Spill dulu, Mas, adâ' dulu, ta' noro'. Ada. Tidak ada yang ikut. Besok kelas besarnya ya, Bos. Iyut. Kelas besar. Kikir orèng lagi coba kenin. Gisru. Gisru. Pil Kak Murni sè ganteng, oh, ya, rè. 67. Ramèyan mon malem. Gabut. Padâ gabut, terbuji. Mon dâri ghi' sore, dek, Cok. Bâgi nerreng nang-tennang. Anjay. Ya, Jedul. Sore aja tuh kue ada, Cok. 14.000 sini. Iya. Kabbhi kan? 13 sanga. Kok niku? Sanga lèma. 13 sanga. Ini kameramen. Posang. Spill harga, spill harga, ya. Mosok spill harga? Iya. Oh, jualan. Ini nggak tahu ini harganya berapa. Ini 150. Itu second. Iya. Apa? Terobos. Iya. 150. Ini lumayan lah. Yang kecil ini. Tuh. Ini berkaki ini Alphardnya. 900 itu banyak. Siapa aja yang ikut? Bagian GRT pusat gak ada yang ikut, Mas. Soalnya banyak sè budi sapèna. Sè neng Kondani lajân, sè kemma lajân sama Linda tersayang. Ding non Pak Karlin. Beda nih, kan, Pak. Iya. Enggak, sapènya jelek. Oh, jelek-jelek ini, bosku. Roda empat ini, bosku. Ya. Apa? Oke, nyambi kamera. Bina la pakai ta' syuting, pakai noro' ngodeg, bangsat aku. Spill suasana perjalanan. OTW. Santer. Kema'an Cibon. Ini sè dâri Kalabâng Bangsa, Kalabâng Sakti. Ini Terobos Sakti, Jenderal Muda magernya. Pemager. Pemager. Dan itu Raja Singa yang macan Madura. Berapa jam nyampe ke markas GRT Ceria, Mas? Biasanya 4 jam setengah, kadang 4 jam nyampe. Lombanya nanti videokan, Mas. Aduh, Mas, gak dibawa kameranya, Mas. Gak, kekurangan personil. Soalnya pasukan GRT pusat gak ikut, jadi gak dibawa kamera. Ada sè kamera, ada ki apa sè tangghung dhibi', ro. Wina la pakai norok ojek ke kamera, no, bangsat. Bawa berapa kendaraan, Mas? Tiga. Trek satu, Carry satu, dan mobil pick up buat sensor. Raja Singa jâ mon la jân kandidat acora akor, Bos. Sepemikiran, Mas. En, sama boleh, Mas. Mon kandidatnya sudah ada pasangannya. Bâri' jâ ta' beccè' rowa, ano, pasti ècoba. Coba-coba. Berhubung masih bagus sama pasangannya, ada loè petal. Dâmma tarètan, OTW Probolinggo. Kerap, bosku. Ajiyâ Raja Singa bânnè sè juara è moncong rowa, Mas. Bânnè, Mas. Nèka sè macan Madura nèka. Raja Singa macan Madura. Mau diantar ke mana, Bang? Mau diantar ke Probolinggo. OTW kandang Probolinggo. Ya. Rèng Probolinggo na, rè. Bâri' acora, M3 ada di perjalanan, ada jaringan, bangsat. Bâri' Raja Singa bân Payung habis digura, bosku. Gak ada jaringan. Cara mungkin cewek ini langsung ganti. Kalau ada lagi. Ya, Mas Raka. Mobil. Ini berapa pasang, Mas? Dua pasang. Kapan ada Probolinggo? Besok, Mas. Di lapangan Temporan. Yang nyopir Carry siapa? Kanto ya? Kang Haji Ento. Yang nyopir. Yud. Oh iya, cabut. Cabut. Jenderal Muda besok paling mau dicoba sama yang dari Darah Dingin, Mas. Punya Bapak Adem. Kandidat hidup. Top. Alhamdulillah, Mas. Masih stabil. Mas Raka udah besar ya, Mas? Iya. Nyusu terus. Bangsat. Iya, Mas Raka. Susune cocok. Kanggo susu apa? Susu Dancow. Suasana. Indahnya pemandangan. tetap berada di performnya. Dâmma jâ tarètan. Ngerap tarètan ke Probolinggo. Raka bânnya' lu nyosot ya. Bolika. Arèya intina rè, Ka. Ko' ghellâ' anu, Ka. Minum susu, Ka. Ngerap ka dimma, Cik? Probolinggo. Ya udah. Kembali lagi bersama saya, sedang menonton kontennya sendiri. Ngerap ka dimma jiyâ, matoron bârâmpa? Sepasang. Anjay, ko' nèko dhibi' kèya. Beo. Moso' susu alami, sapa rè kedhu'? Raka bânnya' ghâllu minum susu alami. Enjâ', Ka'. Pertumbuhan lakar bâk cepat, ya. Mon raka. Pertumbuhan. Pertumbuhan cepat, Yud. Duh, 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 duh. Lampu, Ka'. Susu alami. Duh. Lakar tojjhân è dhika. Jhâ' ghi' bâ'na bhâi raka, ella la torot. Enjâ' kèng la pertumbuhan deh. Agak cepat mon raka. Bang, bukannya kurban, bânnè sapi kurban kebetulan ini. Enggak patah kelelesnya, Kak. Tahan banting ini ya. Engko' andi' èlmo bedemang, Be. Lako tèdung ka soso adâ' cepet rajâ. Bilâ raka engko' tèdung ka soso? Palang. Wah, bâ'na bhâi do, iyâ. Kadul, hengkong. Ghâllu, Ka', nyarè posisi engko' ta' nyaman apa gerabak. Duh. Duh. Anjay. Sakit. Kelelesnya terbuat dari apa ya, Kak? Oh, aghâbây dari anu. Aghâbây dari perrèng. Labu la. Iyâ, rè. View dari belakang, tang sarong ghâgghâr ghidu. Bang Fadul pernah cilik sama kresek. Wah, nyok. OTW nyampe sakè'. Sakè', Du. Total ke bengko. Ngerap ka dimma, Bos? Ka Jhâbâ, Ka'. Ka Probolinggo. Ultahnya Obama. Besok. Ka Probolinggo, Yuda, ka Probolinggo, ayarè. OTW nyapsap. Bânnè ultana bâ'en, Ka'. Kan nasi mon ko' ulta paham bânnè tengkerap. Hèdâ ghilâ. Ghilâ hèdâ. Ra na'-kana' lola. Tadi posisi belum tepat ini. WC kadhu', apa kerapak ta' nyaman? Dhâggi' polè sang dâpa'. Oke. Oke.